arkadaşlar. Ellerim kirlenmişti, silmiştik. Slime yapmaya devam ediyoruz. Tamam. Şimdi elimizi alabiliriz. Şöyle yine elimizi hemen kapımıza koyuyorum. Şöyle. Şunları hemen çekeyim ben. Şunları. Sen elim abla. Evet arkadaşlar, herhangi bir ele yapışmıyor. Çok güzel bir slime'ımız. istiyor. Tamam, masada oynayalım ablam. Çok güzel arkadaşlar. Hiçbir zaman yapışmadı. Çok güzel oldu. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Hoşçakalın.